Yuh subscribe yet? All di best fi yuh, yuh know, Peaches. And from di moment mi meet yuh, mi tell yuh, it's like every time mi a reason wid yuh, seh mi waan have likkle personal time, mi feel like seh, bwoy, mi waan get down inna yuh. Yuh know what I mean? But unu just dat, mi waan do it too, yuh know. Yuh lef from town, come a country, come see mi inna peace, no. Why yuh waan disturb my peace? A beg mi come over yuh shop come beg it? A buy mi come buy, yuh know. So when mi stop buy cornflakes and Alaska over yuh shop, how yuh mek money? Come stop support yuh. Calm down, man. Calm down, man. Yuh can't run mek a joke. A long time mi and yuh fi, yuh know, deh out fully. Man and woman ting, mi a talk bout, mi nah talk bout no likkle bwoy ting. Hold on deh. Hold on deh. Cause dis look like a likkle bwoy ting. A weh yuh put mi? Yuh have house? Mi madda have house, weh yuh a talk bout? Yuh madda, so mi fi cock up side a yuh and yuh madda. She nuh waan do di right ting, mi can do di right ting fi her. Di whole a wi can go off a suit one man. But yuh see di bad ting now? Is she waan fi use yuh, tek weh your money, open di business and then run yuh weh. No, no, not my Peaches. Oh, girl. Pervert! Oi! Yuh subscribe yet?